Eweleke now, Yul Edochie don start again o. Una know say since wey e be say Yul Edochie monetization disappear, wey e be say e no come dey monetize again for Facebook. So some people come dey carry the man video. Sarah Martins don come out for Yul Edochie. Owute gị e, ị ga-ama n'ife o, eh. Owute gị e, ị ga-ama n'ife. Hey. Dem don start again. Make una dey expect more dance. Na now content wan start because like this now, ah, e go good o. You know, continue with the content. Owute gị e, ị ga-ama n'ife o, eh. Oh my God. Make una expect more content like this. Now make una dey see that they come out, they demonstrate, they are happy. Money don dey come for Facebook. Now Sarah Martins don come open everything. Sarah Martins again. Patience in your mouth. Again. God. My people, my people, it is not a small something, no. Eweleke now. Sarah Martins don come outside. When I first of all saw the video on Sarah Martins' platform, I was just laughing. I said, "Sarah Martins, you never hear say they don give their monetization back." Hey, wait. So you feel say you go carry Yul Edochie video. Hey, but wait, oh, this was the same reason why these people come for. Dem don start again. Make una dey expect more dance. Na now content wan start because like this now, ah, e go good o. You know, continue with the content. Owute gị e, ị ga-ama n'ife o, eh. Oh my God. Make una expect more content like this. Now make una dey see that they come out, they demonstrate, they are happy. Money don dey come for Facebook. Now Sarah Martins don come open everything. Sarah Martins again. Patience in your mouth. Again. God. My people, my people, it is not a small something, no. Eweleke now. Sarah Martins don come outside. When I first of all saw the video on Sarah Martins' platform, I was just laughing. I said, "Sarah Martins, you never hear say they don give their monetization back." Hey, wait. So you feel say you go carry Yul Edochie video. Hey, but wait, oh, this was the same reason why these people come for. I come be say every day, every day, this man must give us something to talk about. You want to be everywhere. Now you don go dey report Sarah Martins, dey claim video. If tomorrow reach now, say Sarah Martins, now as this matter don come media now, you feel say many nations go dey happy with you. I don't know why some people no dey use their this thing, oh, eh? The hunger. I know say Nigeria right now, a lot of people dey set ring lights anyhow because of Facebook money. Oh my God. My people, Sarah Martins don vex. I go show una wetin Sarah Martins talk, no be me talk am. Sarah Martins say this one don too much. Say make this man talk come outside. You know say, I felt on yesterday, I come say, all this, "I will conquer the media, I will conquer the media." You are wasting time. You can't conquer the media. Media is too powerful for anybody to conquer. Media is the most powerful place that can humble anybody. I'm telling you. That's why you see anybody that is having problems, they run to the media for help. Because it's only the media that can conquer. Media will make or make you. Before I will continue with this gist, I would like to welcome my people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome you all. In case you haven't subscribed to my channel called Patience Blogs Official, don't forget to hit on the subscribe button, turn on notification so you'll be notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you so much. My wonderful and amazing people, oh, rishi, rishi. Nothing wey musu no dey see for gate. Musu dey see so many things. Hey, Yul Edochie, seeing that Sarah Martins posted a video, when you know say una dey hold this person money. This is one of the reasons so many persons cannot trust you. That's why you no fit do that your estate business, because person wey you dey owe money, you no fit give am back her money. You could not pay her back. Sarah Martins money still dey with una, the 1 million naira, just because she refused to support you people, just because she refused to join you dey drag May. Una refuse to pay her back her money. And Sarah Martins was also trying to want to use that to pepper me, trying to open doors for brands to come for you. But see now, you see life. Sarah Martins, money you no get back. Just because say una see am say e don begin dey support Queen May Edochie, una come seize her money. Wow, you still seize person money. You still dey carry, dey go the person platform, go dey claim person video. If really Sarah Martins was supporting you the way she was doing it, the way how you guys went and tell her to go to the Freeze platform to lie and lie, let's assume Sarah Martins was still supporting you. Would you have gone to that platform to go and collect the video? Now you don dey cast yourself again. When all these online in-laws now go come vex now, come to you, come for you again now, you go say they no dey good. We know say that one wey fit happen that day na cutie juice. Na im make am wey be say they say your monetization disappear. Me, I no dey dey for person business like that. I no dey like to dey spoil person own. I dey against injustice, so I no dey dey when they dey spoil person own. Why you come go for Sarah Martins platform now? Go dey claim video. You don give her 1 million naira finish. Have you paid her the money you owe her? You never pay her, but you dey go claim video. These are the people that will come to the media. They'll be saying, "Be kind to your fellow human beings. Treat your fellow human being very nicely. And don't be this to your fellow." All these things you were saying on social media is a quote you go to get. Go collect quotes for one place. That's what people do. You go to any place, you see quote, you take it, you take the quote that will suit you. If una don go do bad finish, una go carry quotes come out, una come dey put am for media and live your life. Don't care what anybody do to you. You have done your own, you have done your own. Una come begin dey talk. Una go preach, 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 preach. Una go dey preach the word of God. Eh? Look at pastor. Na you come out now dey say you don become pastor, say God call you. The moment wey that Dr. Francisca, abi na wetin they call her, Pastor Francisca just talk am say, you say God, na she I even blame sef. Wey come dey tell you say God don call you. Wey know say you never feel free for the one wey you dey. Sarah Martins, wey you dey hold money, you have not paid, you and Judy Austin, you guys have not paid her the money you are owing her. It's not like I'm for Sarah Martins, so because you know, I like what she's doing. Because the time she was dragging May, you guys were enjoying it. You sit inside the house, Sarah Martins will drag May, make life unbearable for the innocent woman, and you were clapping your hand. Anyways, make I show una wetin Sarah Martins talk. Na Yul Edochie go dey disturb the video wey Sarah Martins put. Una dey owe person 1 million naira. You never give am back in 1 million naira wey una dey hold am. Una go come still comot, dey go dey, ah, na wow. Who dey give una that, who dey give una that morale? Na you dey owe person money. Na you still dey go dey, the person carry video, na you go dey report the, say make dem dey give you the money wey dey, Yul Edochie is always fond of that. That's why I wan dey touch the video, see am. Sarah Martins come talk am say, this guy na better thief. Na so the Owute hold you, Owute. Because the open mouth, abeg, make Nigeria gather contribute money for you. Make hunger no go kill by you. Na wetin Sarah Martins dey tell her. Say make e go beg. Who go contribute money? Which Nigerian people? Ah, the man is rich, oh. You get money. I told you guys, expect more content. More content are coming. This time around, they no mind, make they no come, they come do kerewa for live video. Make we see and say they are doing very well. I'm telling you guys, this is just the truth. I'm telling you guys, these people, God, I beg. How can you, una never return Sarah Martins money wey e be wan use stay pepper May. You think when I dey send Sarah Martins, make go talk for Daddy Freeze platform. You don't know. Then when I go sit down for inside house, dey watch Sarah Martins, dey drag May, dey drag May, you were enjoying it. Once una just see anybody wey be say no dey support una, that person na one biggest enemy for una. Anybody wey dey talk that truth wey you no like to hear, the person na enemy. Me, I like the way Sarah Martins never really, really get into the bottom of how una take, wetin una do to May, because you guys did so much to that innocent woman. You guys went to the length because May no dey talk. I wish say May dey talk. If I don run, go sign divorce since. And I wish say May dey talk. Maybe by now, you no go dey jump anyhow the way you dey jump for social media. I hope say you don see am. Just like what I said yesterday, the way you people underestimated May on this media, thinking that people will not support her, thinking that nobody will see her, nobody will be there for her. It's the same way. You see the way God come show una say e na God. That is the same way God is going to prove himself when it comes to her finding love again. I'm telling you. I know say that yesterday own, e surprise you well well, because you na person wey be say you like to dish out, but you don't like make dem give you. People like una wey like to dey show, show, show. The way person go show una one. Ah! I go nearly get high blood. I will leave it here. Like and share the video. Sarah Martins don tell them say if dem dey hungry, make dem come talk am for media. Make dem let people know say dem dey hungry so that they go fit support them, give them money to take chop, than to go dey claim, claim video. This claim, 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 na im make am that so many people go report to that blogger wey be say una come get massive report wey dey come take disturb una page. Now you have started it again now with Sarah Martins. It's not good. I don't support people to go after people's platform, oh, no. But it's not good. You are owing Sarah Martins 1 million naira plus. Una never pay am. Una still get mind go dey claim video. Say make dem give una the money. It's not good. God, I thank you for May Edochie's life. Thank you for MD. Thank you for MD. Thank you for May. Thank you for everything. Thank you for everything. May no dey hungry. May no dey beg. May no dey claim video. May just dey her dey. Oh, May, I love you. Thanks for watching. Bye.